Hello, ka insung mite ho. Tuni khoa half pant puma hung tou hi jong leng. Tuni kho hin tu dinmun a ka ngai tah, chapang phatah, chule. Tuni lai kimuto te chule mo live. Tuni lai kimuto na diu mun chu hoilai mun ham ka te. Na live a bol kit e, interview kipan nai lou va. Hoilai mun ham ka te. Kei jong ni treat uvo, 20 hung kipo. Sir. Sir Magun, 20 rupees nan po ahile langai welcome nahi jeng e. Aban le, tuni lha kimuto te, hoilai kimuto diu ham. Khai le kei ga. Amun diu hin se yo. Kei ga de to na. Half half ma. Ipi jeh a half half a kahung doh na mi ti le. Live ahi jeh a chu editing jong ngai lou de hi jin na, guys. Tun lha hi, sorry. Henge tuni lha hi chomcha khat kahung kheu hon de hin. Lai hi ibol nau Churachandpur Peace mun Lamka khopi, TDKF Thangjam Road ahin. Hiche lai hi alhangpi a keiho sum le pai neilou ho na. Eiho loi tabang na. 20 30 a lungmong ho touna ahin. Ken jong um in. Black jong um in. Hichu mi vom kahin chi kei ahin. Mani khat asan hiuvin chi ama ahi na. Henge. Okay. Kahung kihou hon ding dan chu keini hin upcoming na vai um ta ve ga lo thip dom mam tau mo. Keini. ओ भाई, थोड़ा म्यूजिक कम करो भाई। Kajo Ngaium a poster hi hung out uva de hitan. Hiche hi a film by Joychan Kilong, Joychan Kom, Joychan Kuki ahin. Hiche film a hi Noppu role, Sergeant Major role la chu ka koma pa ahin. Very handsome, talented artist ahin. Ka shooting lai uva chu ipi hahsa sa pen nam neokhat kan doh ding ahin. Ka umnau, ka shooting nau mun chu ga kiseidoh da tan tin gom se la na, thilha te chenna la ahin na, ipu teu thilha te. Ipu teu Negro vang jao lou chu. Ama bodyguard chu Pu Thenlam ahin na, jana ken upload pen. Master Thenlam chu Sergeant Seineo gahna ha pang ahin. Ama hin kei gat le kit hin film a khu na. Henge guys, coffee ka don puma thu ka sei le na, nama aji ben na nop thei ji pun. Ga don khat thei sa. Bam na. Cheers. Viewers ho, adon phai jong le chu no de to ma kan don tha lam de. Tulai ju le sai don a, sum nei jouse manchat vai sanga tulai a kitung ho na. Teng la coffee ho ai don a le ki fresh in, i um dan kong na ho no men na. Tua hi, na doh nom nom u ti de ham. Na ja nom nom u ti de ham, chu kan ban sei jeng de hin. Sesei hi supporting role a hung kipan ahin ama hi. Album chu la album ahi tan, official hol thu chom ahin. Eimi sunga hin full film a offer ga mu hahsa lheh jeng in na, guys. Film bol ho ka genthei dan dan u hi kisei le, ni thum a hung kisei chai lou ding ahin. Audition ahung kibol in, hiti chun ka hung che uvin, Hoikim Media te, ateng le Philia Production, ateng le eimi sunga artist tamtah toh. Eimi Media jong. He, eimi Media jong ahin. Hichea atho dinga kikou ho chu audition nikho chomkhat sei masang katin, Kajo Ngaium film lai a. Kineosah lou ta mo chu accept ahi jeng in na. Ahi a la, mi 10 lang vang chu reject ana kibol in. Amaho chu koi chu koi u ham iti la, homo ho ana hi uvin na. Tuni kan seidoh tan. Ani kho hung ho loi, ka loi ka gol homo ho jong chu. Ana lu, ana serious hi uvin lang. Ajeh chu producer, director hon ijakai a vet to chen uva homo hon ajo chi vang ngai pon na, Kajo Ngaium chu na long. Very heavy scene ngen ahin chule strong angai in. Ahi chu kolse la kikal, kolse la kikum su, gom la kikal to kikal le ahin na. Tuni kho hi ka film u Kajo Ngaium promotional video tabang ahi tan, tuna kong kihoulim hon de hi. Ale, tuchun audition lai khang isei chai tauvin. Audition a homo hung ho, ahung ho bou chu kila lou ahin na. Adang sese, adang teng teng, a vek uva kila soh kei ahin. Hitia chu uniform eina khuipeh uva, kipah thanom tah e, keihon boot hoi tah tah ka kicho uva, sang la jeng a sang nia na. Hitia chu, pu le pa penna gam Tengnoupal gam kana jon ahin. Tichun shooting kan pan uvin, ajat jat kan to uvin. Tichun kahung kile kit uvin Sangai kona hi, Sergeant pa lamkaina hi. Shoot chu hung kipan ahin. Tichun kei hapta khat tabang shooting ka kila in, asei in. Sangaikot langa chu ipi ipi ham boina hahsatna tamtah ato diu katahsan in. Henge, shooting kiti chu anom jong ahah jong um ahin. Hichu chu agel them a, asin ho, asin hahsa tah nan bichai jeng na sir, kipa um e na. Na tha nom tho a tuchung i film hung so ding hi excited um tho em ahilou le negative review mo mo jeng diu? Kei het a vang chu na. A film mong mong jong hi, eimite lah jong hi, chutabang gentheina vang hi, kasei hilou a um nailou ding hi jia hi na. Kajo ngai um film asei chu. Kajo ngai um thu kasei lou nin ko hi. Hiche film ahung pot ding hi, yes, very excited na. Kangah lal e ajeh chu, mipi hon neokhat cha, itabang ham ahet nailou jeh uva hi, anga lal lou mai thei na. Ahivanga, ahilou chu, a part kila hi jeh chun, ahahsat dan chu shooting sunga chu genthei tabang. Hiche jeh a hung so doh itabang ham ahoi diam katahsan na. Kangah lal mong mong. Very excited. Ama bang bang khat surgeon khat um in na. Ama hemin chun, lamto a po he sei sei he. More than 60 kilo ama, very high, very height man hi kit nalai na. Kei vang chu kavang aphat na, kakidammo sah na, kathal le le kakichoi ahi ta chu. Shooting genthei um na, akilep jong ki um thim go ta chu. Hahsat jia chu. Khon topna uniform jong kia nom talou na. Underpant jong kipai tha ji tai. Henge coffee ha don kit a nei dem kit diu hin. Tu hin, phase 2 alut tau tin. Tuchung Kajo Ngai Um film chu anom in, kakilungto nau pen khat tua ahin sei te. Pasal mi 30 val kium ahin na. Surgeon pa toh ititi hung kivaipo uva, ititi shooting hung kichai ham chu neokhat ahin sei te. Mihem hina hi, pasal nga kisuhto jongle boi nom chu na. Numei vang mi ni hi la numei boi pai. Mi ni kisuhto jongle boi pai tha chu ahinla. Tuchung shooting a hi keiho, Kajo Ngai Um crew member te hi na. Mi 30 val kisuh, camping kache khom alha alha kaga umdoh u hin na. Ahinla khat bei jong kakitoh mo lou ahi. Very peaceful. Peaceful tha, anong cham dela mi jouse kaum khom na. Anop dan chu, kikhih dan chu na. Henge, tuchun asei tan. Loipa ga sei chu, pasal mi 30 val, more than 30 people. Mi 30 val hitia chu shooting kibol a, kaga sei nom u chu, keiho kakilungto nau khat chu cameraman pa ha anom in na. Every time, anytime, ama hi joke abol le Sir Magun na, Hoikim Media. Sir Magun le, Sir Khukhup le, Sir Joychan. Director pa vang chu very respect ahi, ama vang very respectful ti dam. Ja um tah mihem khat ahin na, kamo ho ngam pouvin. Ale camera director pu Sir Magun hi atot jin, ajat jat a sei jin na, abang na cholai kap dede jin. Ti vang chu upa kahi ta ji ham ta, hole jong kati pi pon na. Kalel val teng le. Gamtin gol lang ho kipan ding sex thu po kasei jin na. Chuchu sia hi po. Sia hi po, um, mi na um. Pasal mi 30 val kisuto he kati ngalchang gim kinam jeng. Dede a, akap pulo jeng ama. Bomb blast sin kakap ni wa. Biji nam kasaman chu ui kit na. Sa kihon dinga kachoi u le. Ni thum lang kana hai melo. Bag a kakoi kha uva, ana khan go ta. Hinge guys, ipi le, sei ding kahe ding hon pon, anom in hitia hi, public a kahung doh hon hi neimu uva, ikihou le nom pen ahi jeng in na. Doh nom nanei u jongle nan doh thei u na, ajeh chu film hi highlight neocha jong kibol nailou hijeh chun alung adong ding, ipi film asei lhon ahi. Tua chu kakimanchah nau bou kasei u hi tua chu. Kahahsat nau kasei tahtah hon poi na. Kasei u sa. Tua hi, Tony Sangmoi tuni host pa ti tau te na. A host dan a kingaito pa hi. Half pant puma. Half pant puma ho hin host pa hi. Chulai Kajo Ngai Um a chu main lead ahin na. Main lead ahin. Major role vang chu tam tho in hijongle. Chulai a sei dinga chu a main lead ahi jeh chun na. Shooting sunga chu, i shooting dan a chu film dang toh, adang kibol ho tah kibum bah lou chu na. Akibang poi, kibang poi, kibang mong mong poi na. Ajeh chu boring um jongle 100% boring hi jeng ji. Hahna sahna pen khat, point khat bou hin sei kati o, tampi um le chu kahet chu. Hahsa kasahna pen chu, tui feet 5 le inch 4 vel hi kapal u, sorry, feet 4 le, tui hi feet 4 le inch 3 lai de na. Chan chan o pha chu na. Chu khal amsa chingset na kiti bon. Tui chu mi pasal mi 30 lang in kan no le ui jeng na bon gim nam ching. Ale drone hung kikap kit anoi langa Sir Magun camera hin fit kit angle angle a na. Ale kahin pal u. One, two, three kiti teng na lilut dei tiu chu. Thal puma ka bon ma chu kito te na chu lilut ding. Second 10 um ding chu ka hung da lo kiti pusi la kiti hin na. Ipi la ka loi na nang en ko le na ngai hello. Sorry. Hitia chu, referee hung ding, camera hung kikap, camera rolling, action. Kaga phum lut tiu chu kei, kiti dam ka chalak deu hi na. O la mi kaga vet masat ji, ka loi ho lhum teng le. Hung doh di kon lou kaga lhum ji hin na. Hichu ka um thei lou, ka bil na jeng, tui ui jeng, khong jeng na. Chu hahsa kasa pen. Ka hahsa na. Ken hahsa kasa pen chu, scene aban i kap kon uva, mol chung langa na, keng ai chu chu na le. Thinglhang langa chung lang pia. Hiti jeng ai, Tengnoupal kol chung. Hiti kiti jeng in tin chalanga chu. Bu ka gilo kita, bu ne ti la um lou. Tui bu refreshment la bei ta. Refreshment la bot. Chila ka gilkel ka tu pa chu ha, chu hahsa kasa pen na la. Guys, a film kon na vet teng lou, henge. Na het khen jap jap mo thil um ding ahin na. Nop tah a acting ka bol teng lou, chol mel long ka pu po vin na. Kan lel, ka lel pen a acting ka bol ho vang ko pura puri 100% a chu facial expression kikhel jeng ahin. Kei jong ka kipah uvin, hichu ka chol vang val tua ka nung gel gel le. A film kho cholna film ahi na, um thim na man um lou, no boring movie, ti pen la ka sei. Hahsatna i tho masat le, nopsahna kiti banga chu hahsatna ka tho jeh uva chu film hin nal inte na, hoi inte mipi hon, lunglhai nante ka tiu ahi. Hia chu guys, lungset tah in, hiche film a hi eimi actor, mi ga het thei hi, gup sagi vel pang uvin na, sir. Mi het thei tina jachat um in keiho dingin na, koi het dong kai po na. Actually, we are nothing, nothing like our talk. Koima chai lou, koi chau tabang kai uvin. Guys, ga ngai phot na bo. Ipi le hiche film a kan sei nom chu ka jo ngai um hi, ningkum a dinga Pineapple Queen kai. Pineapple Queen a award lanu, Pineapple Festival a. Pineapple Festival a Miss Pineapple. Miss Pineapple lanu, nungah melhoi tah, mi nunnem tah, nungah Sana Khongsai in, lead actress in chu ala ahin. Ama hi nao neina jong umin, nao avopna jong umin, sisona sina jong umin, lhanmol a kahohna jong umin na. Ama them mama jeng in ajeh chu, deilhen khat ahin, eimi actress a dinga tu dinga. Hiche film hung soh le, chanam khat a fans kibelap ding ka tahsan uvin. Hijongle ajipa eivoh lih tho vang ana tho in. Iloinu toh kigeh khom man nailou eivoh lih jeng a chu film a. Aban le, thi ka jo ngai um a film min hi comment a chu. Sangte ni big fans. Oh, thank you, thank you, bro. Thank you so much. Ba sa bito. Joyce Kipgen, kipa me sopi. Aban le, Albert. Ngam bol thei che che hi. Tama tam chu kivedoh thei a chu. Okay, game lover. Okay, kipa me. Comment hi hung reply da nai phot ning katin. Ajo teng le. Albert Khongsai film ho, a film min chu hile. Ka jo ngai um na. Ahin, ahi chi ka jo ngai um film hi. Adang ha sei po, i ha sei va hile, a film hung pot ding a hile na, i het sau di. Keiho min i mat kit thei, ni khat ka sei doh khau jongle, highlight. Abul ipi ham, abul ipi ham, ale ipi ham ga kisei hen lang hile. Sei pio sa, pa cha khang, nu cha khang ai. Apa khang ahin na, apa khang ahin, apa toh achapa kingailutna khang na. Ka jo ngai um kitin. Aban le. Hiche jou a chu anu toh anao ahin, aban a. Thingnoi mi gam na nam thu. Agang. Chom lama sei dinga chu, apa khang a kona hi, apa din theina jeng hen to hen. Apa khonung chu achapan ahin lah ti di hi, o, na het thim diu va chu ka jo ngai ni. Apa chu gam le nam ngailu, patriotism kiti ho na. Themmona bei a kithat. Gam le nam a dinga ana thi, hiche chu acha khang a chu acha in, apa dinmun ahin lah na. Abana chu hung chi chi a, gam le nam a dinga chu hung kipe uva. Abana achaina chu achapa jong gam le nam a dinga ahinkho na tu ahin lah. Lungset um tah. I sopi ho na. Ngailutna jal chu athi dan a na kingaito pa chu hung hing kit thei hi a. Film na vet teng lou na ka diu lai sin na sei chu. Hiche kah la chu. Aban le sir, tikha ga sei be lang na. Ka jo ngai um film a hi emotional pen tah khat chu ipi ham tia hile, a film pot nailou hin na. Shooting lai tah a jong mi jouse amitlhi so chu ipi ham tia hile, achapa, chapang cha toh chun apa ahung, apa tha dinga ahin kaidoh uva, achapa toh ahung kivailhahna khu, shooting ka bol pet lai tah uva jong, khosung mipi te ho na, kap jeng u tai. Koima kap lou poi ti, hiche kisim kah khu. A film hung pot phat le na mu diu hin na. Lungset um e. Tua Pu Paominthang, The Murder Day film a tulai tah a, pia, social network a kilhadoh na, online apps a kijoh The Murder Day film a bad pa, khamul pa khu. Ama hi one of the important role tu khat ahin. Ama jong ahung phao ding, ahung hetdoh ding in kinem uvin na. Ama khu ka father role, ka daddy role a kichem ahin, acting abol hoi mama in. Ama ahile Thingnoi Mission hung ama pat na captain, sergeant major role ahin. Chule Hemin jong ahin, chule koi kam Demi loi jong ajao uvin na. Very talented artist ngen ahiuvin. Ka film a hung so teng a lungset tah in, seilou in nahe jeng uvin nang. Ka jo ngai um ta poster hung len doh doh le guys. Na panpi nau ngaichat chu. Ahi pai jeng in na. I kithona thei thei chu i he jeng in kiha sai jeng le na ti hiche, na. Hiche film hi vang ho phat na ahile tulai a eiho Kuki society a Thangkhanlal Heno Neingailou Tam part 2 a actor pa hon cinema hall a boipi in. Hiche ahung kijo doh teng chu Kuki film la hung kiso masa pen dinga vang ka ginchat thim ahin. July, August lam teng la. Ahi chu Boljola ho tua cinema hall loupi tah kisa ahin na. Hiche mipi ten in support diu. Ahung kithon, ahung kithen sori teng jong la atam thei pen ahi chi diu. Kuki cinema hall in nei va diu tai olmo po te. Screen le nai vet diu, phone ho a vet ta lou ding. Aban le mipi ho koma ga sei nom khat chu na. Alhangpi a mi ho in film khat album thil hita ta film hin bol ding le. WhatsApp hita ta, ipi pi hita ta, iti le nan lha doh diu ham, iti le YouTube a kimu diam. Hiche vang hi na. Kio actor ho thu lou. Kio thu jong ahi pon chu jong le ken ka sei nom khat chu. Abang khat khat koma kan reply kana bol in na. Ahi thei chana vang YouTube a film ho vang kilha lou mai thei tai kana tipi jin na. Ajeh chu YouTube a bou i nga ji ji va hi i boi u chu. Na, market neo che che, neo che che che. Chi hin ti mipi hon het thim le ngai na. YouTube a hi alhangpi a YouTuber koima ki um pon na, hi jong private na YouTube nei lou ki um kit pon. Ipi le YouTuber hon jong kei nei upload so, upload tau te ti a hin sei dai tau hen nang. Hiche film hi producer um ahin Kuki film ho hi 5-6 lakh ahi budget na, from pen a. Chule, ijakai actor, actress, payment lang pang kibol thing kahsea YouTube a kimo mo lou ahin. Hichu at least 7-8 months lut na ahin na, film bolna a, editing na, lha thum lha li ahung lut le. Kum khat tiu te mi film bolna na. Just, iti ti dam, low budget, quality nei behseh lou a kibol ho vang chu kahe kha be pon. Iti lang panga sell marketing hoi ham. Tuchung kabol vang hi highest budget hi thou in ti. Highest budget hi e. High budget hi te. Ajeh chu, i camping um doh ngom u. July a kona December, January chan um chu la. Go ju hen nang dai kai jong le, ka jo ngai um film hi. Ngai lou mong mong e. Loupi tah i vet diu. A scene a pang ho le len ka nga lel pouvin na, mipi ten nei nga lel ho diu ka kinem mo ve. Hia chu poster hung out ding le status behind na koi diu hi o. Tuchung film a chu firing a um in na. Burmese a um in, i sopiu i be teu a um in, a bet langa chu. Tin la Kuki a um in, tin la i sopiu nao teu Zomi a um in. Ima jouse kim soh kei, tin la gam le nam fraction hung lhah dan ho, i nam sepai ho, a chavai ho, i nam sepai ho kiti le, i nam sepai ho ka demna hi pon, khat la, kah la, khat la ni ho na. Amaho umchan hung kitho ahin, aphalou ho. Tin kitha to, kimat to, nga pai lha tau tin. Meichang, chang khat sanga hinkho thupi joi ti jong ka vetsah u ahi keiho hin. Comment a chu ga sim pi o. Ka ban ka tol thei lou ta chu. Sir Tony, U Thin lam jao em? Galal ahi, okay. Hung pot ba di tai, ana galal ahi. Akhat ani hung le chi, kilha doh tan tina. Henge, ipi le live kan try hon hen mo na sai bin nang. Ipi ham ka sei chop jeng hon na hin, ne nong ne thei lou mai thei hin. Ipi le, tuni hi free time loipa ta ka ga mon jia chu, naopa sei sei toh. Upcoming film chungchang hi tua live off hon tin kan sei hon pan te hin na. Tua hi live hi na. Pung 10 chan i bol di lou. Hey, ha, ba, ba re ba. Minute 15 kikhop ma. Request an jo langa hung ka, akimu dan a chu, nom tah in ka ve uvin a live a nom ka sa mama jeng e ati uvin na. Nom tah in abana ipi ham upcoming a ipi na go na vam ti jong an doh kit na hi jia chu na. Hey. Comment a vang an dong poi na. Upcoming a hi, keini hi kahung kitho lhon ding hin na. Film khat. Kidnap! Kidnap! Kidnap khat aum in. Kidnap kiti khat. Kidnap kiti film khat. Chuchu kan bol diu hin aban le chaga hin khu ta na. Hiche film ni ka nei lhon e tu le tua kan bol. Hiche Kidnap kiti hi, Kidnap film hi ga, no, alhangpi a ga het thei dinga chu, CID na. Khopi sunga chai dei bou. CID role kiti ho khu na. Psycho. Mi atha ahile, athatpa kihet talou ahin ma, akhonunga, ahung, ahin athat pan mi boi son son jeng ti ho thusim. Tabang dinmun chong kibol hiche chu, ahin produce ding ahile. NC Singson. Sir Tony Sangboi ajinu in na. Hiche produce ahin bol ding ahin tin. Produce ahin bol ding cha kona chu kahung kidal tou diu ahi. Hiche na chunga chu koi tabang pan kala nom e ti um jongle welcome ahi jing in na. Tua ga sei chu psycho film khat ahi in na, kidnapper. Kidnaps kiti khat script vang hi 80% kichai tan, hichea hi a lead role a hi Sesei hung kichem ding ahin, kei chu hile important role kan la ding ahin na. Direction te ka kop nom jeh a, tu jong film a kikang se ding ka nop ahin. Hiche film a hin ka het thei a chu fitness a du dang poimo lou, dance jong poimo lou, la jong poimo lou. Lunggel chihna poimo ahi chu chunga. Lhoh lang pang film hung hi ding ahin na. Script jih nu jong hi tua Chennai a um ahin. Lunggel nei tah hung kijih ding ahin. Hiche film a hi ka het khel lou le 45% hi night scene hung hi ding na. Kuki te film lah ding a night scene tam pen hung hi ding ahin. Hia sum jong lut mama ding ahin na, lighting fee a. Atom pen a 50,000 val hi lighting charge a hung lut ding ahin na. Hiche hi maybe August last week lam teng shooting kipan ding ahin. Koite production a noiya kibol ding ham chu ka he nai pon. Chule cameraman jong confirm ahi nai pon na. Script hi kan boipi u ahin, casting ding ho vang chu tua kilhang pan ahi tan. Ipi hile, mipi te hon ijakai kan bol jouse u nei support uva, thanom tah a nei panpi jing diu hi keiho dinga ka kinepnau len pen ahi. Tonom seinom um am? Lai hi comment ka sim thei pon, ipi ti tam, ka lock khan. Henge, hichan chu tahen sopite ho, kipa me. 21 minutes live kan bol sunga ka sei khel jong um mai thei hin, ka jun kan thah khum jong um mai thei hin, nei ngaidam u na. Aban le ma. Hiche channel hi tu kia avesa ho mei mei hi poi. Ave nailou jong mi um ding chu avesa ho hin lungset in share na bol ding lam. Sir Tony Sangboi, actor Tony Sangboi channel hi na. Na ngai nom ta ve, ngai ta ngo kol tu tui he ho. Lungset in subscribe na abol nailou ho to. Like, share, subscribe kong tau ve. Support us, guys. Khonunga $100 sang kit tabang kamu jong la hun e, sang khol chon de. Bye bye. Ti bol le ta ong back hi. What? Ai ha. Save highlight. No, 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 no. X. Hey ha. Ka pam tho ve. Sopite ho, lamtin kan sei ho hin na. Abona ka pa mo me ti mo ba hi le. Tony Sangboi official YouTube channel a to. Ai ho hi le pung 4 chan. Upload ka pen tam. Upload.